Aitäh! Eks peale lõunasööki ongi hea natukene istuda ja silma looja lasta väikse kuinakuks, et sel ajal, kui ma pilte näitan. Nüüd on paremini näha. Ja eks ka siin piltidel on palju asjaosali, kes täna on siin kohal, nii et kellel midagi kommenteerida on, seda meil öelda, siis olge hea ja andke teada kohe. No sisse juhatuseks paar pilti sellest, mis oli enne Lahemaad. Siin on üks Palmse mõisapilt, see on nüüd küll vanem, seal on ka veel see juurde ehitus näha, nii et see on enne sõjaaegne pilt, aga ega see palju ei erinenud ka 60-ndate lõpus. Sest kui sisse sõita seal, kus praegu Lahema külaskeskus on, siis oli niisugune tunnel ainult puude sees, millega sai siis see kavaleride maja kauplus ette sõita, mudane tunnel. Ja peavane taga oli kõne kõrge, üks küll 20-30 aastane Alli Lepa mets. Ja Eiki Rips on siin ja mäletab, kuidas ta seal 73. möllas puitsa korral puude saagimist ja kändude juurimist ja see oli ikkagi esimene töö, et üldse ligi pääseda nende fundamentidele ja hakata restaureerimisega tegelema. Ja siin on ka üks pilt Natturi külast, kus olid järgi veel vanad 70. algul vanad võrgukuurid ja ka isegi võrguvabed seal vasakul on näha. Nüüd on pilt oluliselt muutunud seal või Käsmu neemel, need vanad jõepargased, mis siis Volgale ehitasid Käsmu meeste poolt, aga jäid sinna Volgale viimata 50-ndatel, kuni nad lõpuks maha põletati. Ja no näiteks ka, kuidas Sagadi mõis üsna roositu välja nägi. Vabandust, Vihula mõis üsna roostitu välja nägi, kuigi see pilt on juba, kus Varek ja Viru kolhoos juba hakkab selle esimest katus tegema, nii et esimeste tööde aegu. Ja no näiteks Kolga mõisas siit Sepikoda, mis on nüüd hävinenud, ka buldoosoriga maa tasa lükatud, aga üsna kena Sepikoda oli, 70. algul veel. No siin nagu Reedi Toms juba mainis, et siin on üks nendest halte kokkusaamistest, kus siis plaane pleeti, et mida siis Lahemaal edasi ja kuidas. Et siin on nüüd noored mehed kõik, Reedi ja Sandberg ja Laivaik Päivu ja Eilart ja mina ja sõjaväest tulnud. Päivu on keskel ja Laivaik. Ja taga on Sandberg, tema oli restaureerimisvalitsusest ja tema sai õnnetult surma ministeeriumi ees üle tänava minnes. Nii et nendest meestest siis oleme mina ja Fredi siin see silmas. Ja sellest samast päevast veel Käsmu metsas, kus siis on Tapo, kes siis oli meie suur puhkemetsade korufee ja jägab oma arvamusi selles osas, kuidas Lahema metsi edaspidi majandada ja Ave looduskaitse seltsist. Ja siin on see sama seltskold altjal aida trepi peal. Nii, siin on veel, siin on Paul Tenime paremal ja Kuutma, need kaks meie või restauraatorid, nii öelda kohalike mehi. Ja Reinvald, looduskaitse inspektor, on seal taga keskel. No ja siin on siis seltskond ka altjal ringi käimas. Lõpus on veel muiste metsandusteaduskonna õppejõud. Ja esimesed tööd algasid mitte Palmses Lahema rahvuspargil altjal 71 juba uustalu korrastamisega ja 72. aastal, see on nüüd küll 73. aasta pilt, kui siin, näed, mulle tule, ei ole tooma rahva sauna hakatakse tegema, aga see tegi ja see on see Karl, Väinsalu Karla muidugi, jah, et vana inimesele nimed ei kipuvad meelest ununema. Ja siin juba võtab see sama saun ilmet seal teie ääres. Siin on siis
toomarahva, mis toodi üle altjale ja siin uuesti kokku pandi. Ja toomarahva laut, vabandust. Ja, aga see on nüüd aastast 72 ja see oli esimene objekt tegelikult, mis ehitati. See oli mõisa võrgukuur Altja Neemel, et see on valmis esimesena, kõige vanem ehitis. Seal kõrval on veel näha vana originaali. Ja siin on siis lähema töötajate näidised, et Päivu lahipaik on keskel ja Mare ja Väinsalu, Karla. Mare käis, oli kassapidaja, ta käis palka maksmas objektidel. Nii, siin on nüüd siis lähema Rahvuspargi kollektiiv aasta 74 septembri alguses, kui me tähistasime Nõukogude Liidu metsatöötajate päeva pidulikult. Me olime äsja saanud Palmse mõisa peahoone enda valdusesse. Kõrvalhoonet me saime varem, kuid peahoone üleandmine venis ja venis oli Kalevi pioneerilaagri omanduses ja lõpuks me saime läheme bilanssi. Ja enne kui me midagi seal jõudsime teha, tegime suure peu selles siin saalis. Nii oli pikad lauad, sült ja kõik, mis sinna juurde kuulus. Ja siin on siis meie töötajad kõik. Reas, kes tunneb ennast ära ja kes mäletab. Eerik Liim on seal pead sentraalsel positsioonil ja palju teisi. Ja nagu näha, trepp oli hoopis teistmoodi mõisa sisenemisel ja suured pärnad olid mõisa ees. No korrastustööd algasid peale ka kohe juba lahema algusega sõideti Tallinnast välja asutused, et teha anda oma panus lahema korda tegemiseks. See oli väga kena, kuid peab ütlema, et see hakkas lõpuks nagu üle jõu meil käimas, et me pidime ikkagi need vastu võtma ja korraldama ja suppi kohale viima seal oma palgaga ja piima ja leiva ja kui need ikka päevast päeva rohkem tuli, siis muu töö kõrval läks üsna koormavaks. Teine asi see, et meil ei olnud ju lahema algusaastatel giide ja lahema töötajad oma töö kõrvalt pidid siis giidi ülesanded ka täitma. Et huvi oli suur ja sellele kuulus üsna palju aega, aga see oli meeldiv aeg muidugi. Lahema looduskaitse seltsi lahema osakond asutati 71 sügisel ja Ilma Repner 72 ütles, et nii, et aitab, mina enam selle esimene ei ole, nüüd olid sina. Ja oligi nii, mul ei olnud midagi vastu rääkida ja siis edaspidi, kui nii lõpuni oligi lahema seltsi osakonna esimees. Ja tegelikult oli väga tore liikmeskond meil. Meil oli kusagi 70-80 entusiastliku liiget lahemaad. Ja eriti nagu olid Jahilo Villo on täna siin, eks ole Leo Laanetu või siis manale teele läinud Kivirütaado, Arno Lepnurm. Need olid aktiivsevad mehed, kes siis, kelle käed kibelesid, et midagi ära teha lahema jaoks. Ja igal aastal me tegime mitu sellist korrastust alguid. Ja siin pildi peal on siis üks näide Juminda Neeme otsal korrastust algutest, kus oli isegi Vene sõjavägi ka välja kamandatud. Lakson töötas Loksa kolhoosis, vabandust, Loksa koolis majandusala juhataja ja temas korraldas ka, et Loksa kooli õpilased meil appi üsna tihti. Ja siin on, Eensalu räägib siis talgutest osalit sellest 41. aasta, kui laevad läksid enne Saksasse tulekut Leningradi ja nad lasti kusagil umbes seal Juminda ja lahema kohal suures osas põhja ja selle nendest sündmustest me püstitasime ka samal aastal sinna mälestuskivi, kuhu oli sisse raiutud see aasta arv ja kuupäev. Teiseks oli Ilumäe allee täiendamine mitmel aastal meie tegemisteks ja siin on siis üks meeskond peale uute tamme teisutamist ja alleele. No, siin on siin ka tuntud tegelasi, nagu Villu Jahilo paistab siin
Ilveseda, et kes oli väsimatu tegelane alati läheme üritustel ja Lepiku Juhanjani ja teised. No ja siis hakkas peahoone taastamine. Kõigepealt saeti need suured puud maha, millega oli ka problemaatika. Osa inimesi nagu olid selle vastu hästi, et kuidas me need puud hävitame siit mõisa eest. Aga lõpus see otsus sündis ja siin on siis juba Lahemaa peahoone tellingutes. No siin on ka näha, kuidas siis hakkas sinna Ilumäe kolhoosi kasvuhoone asemele kerkima uuesti palmimaja, klaasist kasvuhooned sellel koha peale. Ja kaevama neid tiike ja uued paekivi häärised, nendele kõik tehtud. Seal on viinavabrik tagaplaanil, seal kolhoosi puidu töökoda töötas seal sees, kuigi see näeb üsna varemetesse hoone välja, aga see töökoda seal tol ajal töötas. Ja siin on veel üks suurem pilt. Siin on juba see ülemine tiik on nagu taastatud. Rakvere EPT tegi seda tööd, viis kõik selle sodiselt välja, taastas paekivi äärised. Ja see oli võsastunud ala enne seda. Ja siin on siis stiili näide. Siin oli Anne Kannis rääkis sellest ehitusest, kuidas meil tehti. Et paekivis on asi kaugel, et siin on näha materjali näide, kuidas, mida siis kasutati. Palun siis hoonete taastamiseks ilm. Pärast seda, kui saadi aru, et paekivist ei saa teha, siis on teine kontseptsioon, et teemegi meelega erinevas materjalist oleks näha, mis on uus. Aga krohv sai peale ja aga ei praegu tänapäeval paista, mis seal krohvi all on. Ja siin on Presti paviljoni taastamine pargis. Olen ka jälle Päivo Laibaik ja Kuutmaa on näha seal üleval. Ja no, kõigepealt alustati mitte ehitustega 72 suvel, vaid pargi korrastamisega Palmses. Ja esimene üliõpilas malev oli 72 suvel tööl siin. Et just see sama hojakene, mis välja voolab tiikidest, sinna Võsu jõkke, see oli maha langenud puid täis ja äärmised räämas see kogu see tee. Ja just seda osa siis püüdsime puhastada seda oja, et vanad puudsed välja kiskuda. Ja ma mäletan, et tudengitele nagu hästi, hästi istunud see töö, kuna see tundus nii raske. Siis Juhan Lepik pani sinna mutta pinnuni sisse ja tõmmas toore jõuga neid puitsalt välja ja sellega innustas ka tudengid seda tööd tegema. Aga siin on üks ilisem malev, juba kes rajab pargi teid siin üle tiigi. Algul aastatel Jaan Eilat oli üsna tihedalt Lahemaal. Ja noh, looduskaitse poole pealt peab ütlema, et Eilart oligi just minu nagu konsultandiks rohkem kui ükski teine ministeeriumist või looduskaitsevalitsusest. Ja me väga tihti suhtlesime nii kirjateel oma probleemidega, mul on küllaltki palju me kirjavahetust järgi arhiivis. Ja väga tihti ta käis koha peal, et nõu anda. Ja siin on pilt siis Muuksi linnamäelt, Arno Lepnurm on tema kõrval. Ja seal me vaagisime siis selle Muuksi õpperaja rajamist, sest Arno oli selle Muuksi õpperaja rajamise initsiaator ja esimene nii-öelda paika pani ja siis koos Eilartiga mõtlesin, kuidas seda rada sinna teha. Ja ka siin klindal ühe allika taastamine oli parajasti käsil ja väike tee sinna alla allika juurde. Siin on Viitna Motel tuli meile üle, enne see oli Rakvere metsamajande ehitatud, aga selle saunklubi põles maha ja siin on selle uuesti saunklubi taastamistööd. Nii et see oli Lahemaa poolt on see uuesti üles ehitatud. Ka Viitna kõrts muidugi põles 80. lõpul maha ja nägi vahepeal sellisena välja. Siin on üks õlireustus, oli küllatki suur Lahemaal 80. aastal, see oli ilisemal ajal. Ja siin on looduskaitse valitsuse töötajad siis hoogte päeval koristamas õli ja need õli Altja neeme läheduses. Erta Kuulpakk on esiplaanil, kes mäletab teda.
Jah, Lahemaa jaanituli 72 oli esimene Altjal Lahemaa jaanituli, kuigi see ei ole 72. aastast, see on just hilisemast aastast see pilt, aga põhimõtteliselt see traditsioon sai alguse Altjal. On juba Lahemaa rahvamuusikansambel, Riks mängib seal viiulit seal osakul. Nii, aga see on nüüd aasta 74, kui 73 oli Muuksi linnamäel esimene jaanituli, see oli ka Lahemaa osakonna korraldatud, ja 74. aastal teine. Ja 74. aasta jaanituleks siis rajasime kiige sinna Muuksi linnamäele. Esimese jaanitule seda ei olnud. Põhiline meister oli muidugi Arno Lepnurm, aga siin ka Veljo Tormis on nagu näha oma nõu ja jõuga abiks. Ja siin on laul Leo Laanetu ja Kivirüüt on siin seljaga. See on nüüd 73. aasta jaanituli. Eilart on see tavamas. Leo korraldas kusagilt turba väljalt need kuivanud kännud, mis suure praginaga pärast lahvatasid põlema. Ja see oli eri luba muidugi piirivalve poolt, et see oli esimest korda, kui lubati teha peale sõda jaani tuld Muuksi linnamäel. See oli keelatud ja ei tohtinud ju sellist mingit tulemärki anda selgelt merele paistel, aga see saadi eri luba siis vastavalt, et organit, et 73 seda jaani tuld seal teha. Ja seal oli väga palju esine, et kohanikud Kolga rahvamuusikud olid ja Loksalt oli meeskoor ja Eleesi rahvamuusikud ja Kolga naiskoor ja Tipi Puhpilli orkester ja nii edasi. Ja siin on vist veel üks Nõmsalu rääkimas. Aga see, muide sellel jaanitulel käis ka siis Käbin ja tegelikult võib öelda, et see oli nagu märk, et keskkomitee on Lahemaa ajaks kiitnud. See oli väga selge märk ja küllatki tähtis võib-olla, et peale seda hakkasid nagu Lahemaa asjad juba normaalsemalt liikuma. Ja see on nüüd süüditavad kõned peab Veljo Tormis uue kiige peal 74. aasta jaanitulel. Et siin on Tipi Puhpilli orkester. Taga on näha seal ka kõrged külalised. Tõnurist on seal ja Epner ja Eilart ja Käbin. 7. aasta jaanituli toimus kus Natturis, kes mäletab. Ja sinna raasime ka kiige sinna Natturi küla Vainuol platsile. Ja see pilt on Natturi jaanitulest. Ja see kiige Natturist. Aga enne seda aasta toimus Viitna järve ääres Lahemaa jaanituli. Aga ainult korra ühel aastal. Nii. 70. Kas see oli 71. või teisel aastal moodustati metsakorralduse juurde Lahemaa salk. Lahemaa salk. See salk oli omapära nimi, aga metsakorralduses oli sellise administratiivi üksused. Ja siin on ka kaks inimest, kes tolle ajal sellesse salka kuulusid ja need on ka siin pildi peal näha. Need perekond Raidid ja Tapo ja Priit Kohava. Ja hiljem, kui Tapo ära kadus, siis Priit oli nagu ükkene juhtis spetsialist metsade poole pealt. Kas on meeles, kus see pilt on tehtud? Leesi rannas. Nii, siin on siis Epa mullamehed Koljakoondu reservaadis siis oma asju ajamas. See oli ka 73. või 4. aastal. Ragnar Sepp on ilmselt siin seljaga nahkmantlis kuulus mulle õppejõud. No, kes mäletab Loopmanit, August Loopmanit, geoloogid, oli ikka ka värvikas kuju. Ja siin ta demonstreerib raba ehitust. See on laukarabas tehtud pilt.
ja teadustehnilisest nõukogust oli juttu, on rääkis, ja teadustehniline nõukogu vanemate kogu oli siis selle suure kogumi juhtorgan ja siin on vanemate kogu koosolek Altja Uustalus. Parajasti Veljo Tormis räägib, aga siin on ka teisi tuttavaid näha. Ja on naaber veel seal ja Talijärv ja Teder ja Noorak. Ja siin Fridi Toms räägib, Siimo Nõmme ja siin on veel tuntud loodusteadlasi. Ja nendest Anto Raukas on ka tänapäeval veel elus. Ja Etverk muidugi. Ja Tarvel muidugi. Enn Tarvel. Lahema osakond hakkas korraldama niimoodi Lahema päevi, kus siis andsime nagu kohalikele inimestele teada Lahema väärtustest ja uurimistest. Ja esimese Lahema päeva Lahema osakond korraldas Loksal 1973. aastal. See oli Loksa kooli haulas ja siin endel Varep peab siis oma ettekannet parajasti. Ja mina olin siis selle koosoleku juhataja seal püüne peal veel koos temaga. Ja Leegajus oli esinemas peale seda konverentsi. Siin on näha ka meie hilisem Lahema laulujama Viivi seal keskel positsioonil, siis ta oli veel Leegajuses ja terrorist ei olnud teda ära rääkinud, et ma Lahemale tulla ja siin nagu rahva muusikansambel asutada. Ja 77. aasta Lahema päev toimus Altjal Uustalu vana aida ees Paul Tenimäe kapteni mütsiga siin on parajasti rääkimas. Ja Enn Tarvel samal üritusel. Ja peale seda Lahema päev toimus üks Tartus etnograafia muuseumis Jüri Linnusele. Ja siin on siis ka näha just esiplaanil üks värvikaim Tartu tegelane akadeemilistes ringkondades, kes seda mäletab, kes osales igal üritusel, mis Tartus toimus. Oli Ernits, kultuuri- ja karskustegelane Ernits. 5 aastat sai Lahemal täis 76. aastal, aga ühtlasi ka 10 aastat Eesti Looduskaitse Seltsil. Ja Looduskaitse Selts pidas siis oma kokkutuleku Lahemal sellel aastal ja selle kokkutuleku põhiüritus oli siin samas Palmse mõisas kloostrikivide juures. Ja Jaan Eilart peab siis siin oma avakõnet ja tagaplaanil Ilmar Eppner ja Veeliks Nõmmusalu räägivad korralduslikel teemadel oma vahel. No see on sama selja tagant võetud pilt. Ja samal siis päeva ajal, nagu ikka, kui toimus ekskursioon Lahemal ja Muuksi Linnamäel, siis selle suule rahva hulgale esineb jällegi Jaan Eilart oma sütitava kõnega. Jaan Eilart oli tegelikult väga suur fenomen Nõukogude Liidu ajal, sest Looduskaitse Seltsis. Looduskaitse Selts oli tegelikult Nõukogude Liidu ajal pikka aega just see organisatsioon, kus kogunesid rahvuslikku aadatega inimesed, mitte üksi looduskaitse inimesed, vaid ka rahvuslikku aadatega inimesed. Sellest ei räägitud, sellest ei tohtinud ka rääkida, aga kõik, kes seal kokkutulekul käisid, kandsid seda oma südames. Ilma rääkimata oli see selge. See oli kokkukuuluvuse tunne tegelikult, mis käis läbi südame. Ja selles mõttes olid need väga niisugused ärgitavalt kokkusaamised, need looduskaitse seltsi kokkusaamised ja Jaan Eilart oskas esineda ja teine kord, kus välismaal käis, siis ta tegi tuuri ümber Eesti ja rääkis oma muljeid. Ja teda oodati nagu messia tulekut tegelikult ja ta oli väga austatud omal ajal inimeste poolt. Siin on ta veel esinemas samal kokkutulekul. Siin on üks teine Looduskaitse Seltsi kokkusaamine Rakveresse. Ma ei mäleta enam, mis üritus see Rakveres oli, aga igatahes Eilart oli... Just,
väga ei jäänud. Ma ei mäletanud enam, kus ja mis oli, aga siin on veel Paju Ants ja Jaan Eilert. No, Edgar Tõnurist tegelikult tagantjärgi mõeldes mulle tundub niimoodi, et see Lahema kogu idee võis temale olla kui inimesele mingi kompensatsioon. See oli, sest kõik see, mida ta oli parteijuhina, administriijuhina olnud 40-tel, seal oli ka ebameeldivaid asju kindlasti, eks ole. Ja kõik see oli nii, see, et ta lõpuks, ütleme, 60-70-tel hakkas tundma võibolla mingil määral, et see kõik ei olegi õige, eks ole, mida ta on teinud. Ja ta võttis just selle Lahema idee endale südame asjaks ja ta tundis, et see on õige asi, mida ta teeb Eesti jaoks. Ja see jäi lõpuni temaga, kui ta oli seal üksikult altal elas, et viimased aastat 90-tel, siis ta oli nii rõõmus, kui ma läksin, siis ta oli kõik läbi mõelnud, ta tundis huvi, kuidas Lahemal läheb, mis probleemid on. Ja kui ma nendes rääkisin, siis järgmises korraks ta oli läbi mõelnud, kuidas need lahendada ja ta käis oma ettepanekud välja. See oli tema lõpuni tema kõige armsam ja kõige südamest tulev asi. Kõik muu oli jäänud ilmselt taha plaanile tema elus. Nii ta oli. Ja ka siin ta kutsus kõik Eesti ministrid oma abikaasadega Lahema ringsõidule. Kõigepealt me tutvusime Lahema vaatamisväärsustega ja siis me läksime alt ja kiigeme taha tammikud iid rajama. Tema nimetas seda tammiku rajamist sinna ii rajamiseks. Ja siin on siis nende tammede istutamine ja pärast pidas ta siis seal kiige juures väga sütitava kõne. Ta alati nii sütitate südamest, ta rääkis sellest Lahemaast. Üks ta puha, mis üritus oli, ja ta püüdis alati ise kohal olla ja rääkida. Ja teine kord unustas aja taju seal juures. No siin ongi jälle oma sellist isamaaliku kõnet ministritele pidamas. Ja siin on Viru Rabas see sama seltskond. Ja see on Nõmme Veskil. Siin on ka mundris Ilma Repnerit, kes sel positsioonil näha. Me pidime sellest mundrit kandma. Kui ministeriumisse läksime siis ja mundris seljas ei olnud, siis ma sain Tedre käest nahutada, kui mis tegelased tulevad siia mingi kirju lipsuga nõupidamisele Ilma mundrita. Ka Viru Rabas. 12 seksioon oli Lahemale, 13 oli Lahema kunstinõukogu, mis oli küllatki aktiivne. Ja on ka ühe ole subi maali peale jäädustatud see kunstinõukogu. Ma ei teagi, kus ta praegult üleval on, aga ta meriajal oli Kadriorus presidendi plussis, aga tõenäoliselt on ta ka tänapäeval seal. Ja siin on siis näha Ole Soans ja Ints Valk ja Ole Subi ja Ülo Sepp ja Summa Taavet ja nii edasi. Lõbus seltskond, aga töö ja lõbu käis alati koos. Siin on kaks stiili näide kunstinõukogu koosoleku lõpuosast. Ja siin on kunstinõukogu palm, sest tähistada Ülo Seppa 60. sünnipäeva. Siin on Lahema töötajatest üks kõne näidispilt jälle Alt ja Uustalu trepil. Esimene üleliiduline rahvuspargide konverents toimus Lahemaal, ma eksin 80. aastal. Ja siin on siis üleliiduline rahvuspargidest huvitatud seltskond valmise trepi peal. Siin on veel see sama, kus selle Tõnurist peab selle seltskondale sütitavad kõnet Muuksi linnamäel. Ja siin on siis see konverentsi osa, mis toimus Tallinnas, ametlik konverentsi osa. Siin on see ministrite tamme istutamise
kastmõõtjate pesemine altjuhust alusena sööki. Kooli meskkonnad olid, see oli niisugune, tegelikult oli see semmoone laste loodusprojekt, aga nimetati kooli metskondadeks, kuigi me ei tegelenud nii Võsu kooli metskonnas kui Rakvere esimeses keskkoolis asutasin kooli metskonna, mitte just metsamajanduslike asjadega, vaid looduse tutvustamisega. Ja siin ongi Laanetu Kolla räägib siis Võsu kooli metskonnale siin oma värvikaid teadmisi loodusest. Ja siin on vist ka Võsu kooli metskonna pilt talvisest looduskäimisest. Ja samal aastal toimus, 74. aastal toimus Lahemaal Eesti koolimeskkondade kokkutulek. Ja lõpuüritus oli siis Altja Vainul. Ja seal oli suur üllatus, korraldati, et helikopter tuli ja lasi alla siis sinna rahvas ekka innustavad lendlehed, nagu näete siin pildi peal alla kukkumas. No siin on käbin. Ja uust alus oma väljama külalisega ja Veliks Nõmsalu. No ministeeriumis oli Lahema sehv oli Nõmsalu, mitte Teder. Nõmsalu oli see, kellega sai asju rääkida usalduslikult, kes nagu mõistis asju ja kes aitas nii palju kui temast sõltus ja tasandas ka Tederega mõnikord need asju. Siin siis käbin paneb Altja kiviunnikusse oma kivi. Nüüd on torm selle laiali ajanud. No siin on üks näide. Eesti Kirjanike Liit korraldas käigu Lahemaale. Mina olin tol ajaks kiidiks. See on seal veel Pargaste juures. Siin on Paul Rummot veel näha, eks ole, Debora Vaarandi. Esimene, kuna Lahema rahvuspark oli esimene looduskaitseasutus, siis mõni aasta hiljem asutati Matsalu looduskaitseala juriidilise isikuna looduskaitseasutusena. Ja vist oli aasta 78, kus meil tuli mõte, et võiksime nagu kokku saada, kas põhjus olema, ja hakkasime Lahema Matsalu mänge korraldama, nii talimängud kui suvemängud. Ja see jätkus ja hiljem tulid teised looduskaitsealad sinna juurde ja juba kaitsealade liit hakkas 90-tel neid mänge korraldama. Ja need olid väga toredad kokkusaamised ja siin on üks stiili näide. Meil olid suusavõistlused ja olid ka kõike muud. Siin on stiili näide Otepää kaitsealas siis, kuidas meil sportlikud võistlused seal käisid. Lund ei olnud, aga tolle ajal leidsime selle võimaluse nagu tänapäevalgi suusavõistluste läbi viimiseks. Lahema oli piiritsoon ja ta oli välismaalastele suletud esimesed aastad. Ja no välisgruppidele vist esimene luba anti aastal 74, kus inturistile anti luba sõita Lahemalt läbi, ööbida ei tohtinud, aga siis teatud kohtades peatuda. Ja ka mujalt selliseid teadusmehi ei lubatud ja Pekka Pori oli esimene. Ta oli Soome WWF-i kaitsealade projekti kuraator. Ja tema koostas sellel ajal Soome rahvusparkide laiendamise projekti. Ja tema siis 76. aastal õnnetus saada Moskva teadustehnika komitee kaudu luba Lahemat külastada. Väga tihti head sidemed olid eelatid Soome looduskaitseliiduga ja siin on Rauno Ruhijärvi just parajast Epterit tervitamas, kes oli Soome looduskaitseliidu kauaegne esimees. Ja nende delegatsioon on Palmse mõisa saabunud. Ka siin on ühel teisel aastal Soome looduskaitseliidu delegatsioon ja siin on Soome eduskunna väljasõit Lahemaale. See oli kusagil, ma täpselt ei mäleta, aga mul on siin pildi juures see aasta arv kirjas, see oli 80-te keskpaigas, natukene enne. Siin on Soome metsavalitsuse delegatsioon, siin on Anno Ormi ja esiplaanille. Ja Erik Kumari hakkas ka tegelikult mõne aasta pärast nagu Lahemalt mingil määral tunnustama ja oma külalistega lähemal käima ja siin ongi ta ringi käimas ühe Rootsi ornitoloogia, kahe Rootsi ornitoloogia, Villu Lilleleht oli ka kaasas, saatsin neid selle ringi käimisel. Siin on kaks Soomest pärit suurt Lahema sõpra, kelle teened kogu Eesti looduskaitse ees 90. aastatel ja Lahema ees on väga suured.
Need on Matti Helminen ja Antti Haabanen. Siin on Altia Kõrsis siis ühe Soome looduskaitsjate delegatsiooni vastuvõtt. Madis Aruja ja Eino Luik on siin ka pildil veel näha. Soome loodusfotograafid hakkasid huvi tundma kontaktid soomlastega. Ja siin on Seppo Keranen, kes tol ajal oli üks väga tunnustatud loodusfotograaf 80-ndatel Soomes. Ja ma võtsin siis kokku selle julgus, et ma ta lihtsalt võtsin Tallinnast peale ja sõitsime paaril päeval lahemal ringi. Et natukene seda võbises, kui mõnikord mõnda piirivalvurit oli kuskil näha, aga see oli ilma igasuse loota. Ja ta oli väga vaimustatud lahema loodusest. Ja hiljem juba 90. alguses muutusid meie koostöö Soome metsavalitsusega ja Lahema rahvuspargiga, nüüd hiljem kaitseala liiduga, väga tegusaks. Ja siin on ka Lahemaal esimene koopiamasin, mis Soomest tuli meil VBF-i soomlaste kingitusena selle aastal 91. Nii et see oli suur edasiminek meie kontoritöös. Ja siin siis direktor proovib kohe, kuidas siis koopiamasin töötab. Ja sama aasta lõpul ma korraldasin siis Soome WWF-i kaudu ka suurema abi Eesti looduse fondile. Ja looduse fondile siis WWF kinkis bussi, koopia, masina, arvuti ja need on siin näha. Ja siis siin on ka looduse fondi delegatsioon ja Soomes siis kingituste üleandjad. Siin on üks üritus jälle Altjal, kus oli Kaljuste kammerkooriaga esinemas. Ja siin on väliseestlaste selline propaganda üritus korraldati Veksa poolt 79. aastal. Ja see oli ka Lahemaal paar päeva ja siin oli siis konverentsi ettekannete osa Altja toomarahva õuel. Siin on tiha seal paremal näha ja kalamees. Ja see on samalt ringi käigult, et siin on see kuulus National Geographicu eestlasest toimetaja Priit Vesilind pilti tegemas ja viivetork. Siin on üks ka jälle mingisugune üritus Lahemaal, ma täpselt ei tea, mis üritus, aga looduskaitse seltsi inimesed on siin esiplaanil. Ja siin on üks selline üsna tavaline üritus ojaäärsel, kus siis Ebner on Peu peremees ja siin minister Teder tänab pitside kokkulöömisega meie ansamblit selle tubli esinemise eest. Siin on Tartu Ülikooli ja Moskva Ülikooli geograafide ja looduskool. Igal aastal vastatiku üks aasta siis tavaliselt Pitsundas saadi 70 kokku, ka mina osalesin seal looduskoolis paaril aastal seal koos Ardo Aasmäega. Ja ühel aastal siis korraldati ka Lahemaal. Ja siin on siis näha üks selline sessioon Muuksi linnamäel, kus siis Varep esineb selle oma ettekandega Moskva ja Tartu geograafidele. Ja hobused võtavad siin samas ka osa. Balti rahvusparkide nõupidamised on üsna sagedased ja siin on üks neist, kus siis selle Tõnurist esineb. Peetere Tooming tegi täis metraalilise filmi Lahemaast 84. aastal ja siin on siis see filmimeeskond Mohni saarel koos tollaegsete kohalike elanike, kes veel Mohnil elasid. Lahema kaitsealade liit asutati 71 Lahemaal ja samal aasta lõpus ka Balti rahvuspargid assosatsioon. Need organisatsioonid olid väga tähtsad tolla aja segastel oludes ja need organisatsioonid olid aluseks ka rahvusvaheliste sidemete loomisel IUCN-iga, Europargiga ja teiste rahvusvaheliste organisatsioonidega. Ja siin on siis selle Balti rahvuspargide assosatsiooni asutamislepingu alla kirjutamine. Kõik Balti rahvuspargi direktorid on siin laua taga. Viru Säru oli esimene 86
Ja tegelikult oli see aeg, kus juba hakkas midagi nagu inimestel tunduma, et midagi hakkab siin nõukogude korras muutuma. Ja koos selle esimese virusaruga teisega, siis seppade päev toimus üle Eestini seppade päev, siis tuli Torupilli festivaal 80-ndate just teisel poolel. Ja need olid sellised üritused, kus rahvas tuli kui murdu kokku. Ja see oli täpselt see sama, see rahvuslik tunne tegelikult, mis meid inimesi kandis siia kohale. Need kanti üle televisioonis need üritused, nendes sai osa kõik eestlased. Ja tegelikult ma arvan, et tegelikult siit see tunne sai nagu selle algjõu ja oo, et siis Tallinna lauluväljakul ennast öölaulupidudel lõpuks vabaks laulda. Tegelikult üsna suur selline võimendus nende tunnetele algas just nende virusäruga ja nende lahema üritustega. Ja muidu esimese seppade päeval 78, siis ka esimest korda Ints Valk tõmmas siis valmises sinimust valge lipu vardasse. 88. Ja siin on nüüd teine virusäru. Ja siin on ka Kihnu Virve näha esiplaanil, kes osales virusärul. Siin juba viinavabrik hakkab katuse alla saama. Seppade päevalt, kas näide. Ja 10 aastat täistasime siin samas mõisa ees ja sinna pandi kõik tähtsad dokumendid sinna metallist futlarisse, et jäädvustada tulevatele põlvedele. Siin kõik osaliselt kirjutasid sinna siis oma allkirja alla. Siin seda teeb Tõnurist, Teder seda vaatab ja Epner kõrvalt. Ja see pandi siis müüriti sinna treppi. Ülo Niisuke ja Tõnurist kahekesi olid siis need, kes selle futlari sinna treppi õõnsusesse panid ja kinni müürisid. Nii et tegelikult selle vatu peal on täpselt teada see koht, kus kohal see treppi sees on. Ja siin siis Tõnurist läheb käsi, et töö on tehtud kokku. Juba kaugemast minevikust, see on lahema 25 aastapäev, kuna ma olin siin Euroopa Rahvusparki Föderatsiooni nõukogu liige olnud juba mõnda aastat. Mul oli väga hea tutvuskond seal olemas Euroopas. Ja kuna meil olid üsna suured arusaamatused metsameestega 90 aastat alguses, kuidas lahema metsi majandada, sest valitses ministeeriumi pool seisukoht, et kui oluliselt ei intensiivistata lahema metsade lageraiet, nii öelda nad öeldasid eesmärgi kaotanud metsade maha võtmist, et siis 5 aasta pärast toimub kollaps ja kõik lahema metsad on surnud. Ja tegelikult oli niimoodi, lahema seadus andis aluse minule määrata lahema loodusressursside kasutamist ja 1993 suures hädas ma kasutasin seda. Ma andsin välja oma käskirja ja peatasin kõikides lahema metskondades raided. Need olid läinud nagu liiga kaugele lahema eesmärkidest. Siis toimus muidugi suur paanika. Meid kutsuti ministeriumisse, kus oli saalis laua ümber üle 15 metsamehe. Nilsson Tartust oli välja arutanud, kui palju läheb Eesti riigile ja Eesti metsandusele maksma see minu väär otsus. Aga ja asi lõppes sellega, et küsiti, kes siis vangi läheb, kui 5 aasta pärast on kollaks. Ma ütlesin, mina lähen vabatahtlikult. Protokollige see, et kui lahema metsad surevad 5 aasta pärast, siis mina lähen vabatahtlikult vangi. Ja nii see asi lõppes ja mina ei taganenud oma käskirjast. Ja tegelikult selle konverentsil, mis toimus metsade kaitse konverents Sagadi mõisas ja lähema ringikäikus, kutsusin Piibelriiter, oli Saksamaalt olla Euroopargi federatsiooni esimees. Soomest olid spetsialistid kohal, kes rääkisid. Ja sellest 1996. aastast siis me saime päeva pealt metsameestega rahu. Metsamees enam lahemaad ei puutunud 10 aastat. Nüüd see tehke ise, mis tahate. Ma ei tea, kuidas tänapäeval on, aga 10 aastat oli meil täielik üksmeel ja rahu. Ja siin on Priit Kohava esiplaanil, oleme Koljakovandu reservaadis. Ja siin Ants Piiberiiter annab Soome raadiole intervjuud sel teemal.
siin ka Mati Helmine Piiberite, see on see suure kõrvereservaadis, kus oli trombe, et kas nüüd jätta need puud koristamata või mitte. Ja me jätsime need koristamata ja seda hinnati väga kõrgelt Euroopa spetsialistide poolt. No nii, kõik.